batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one, All Rohingya Scholar Group or báiyain, bekkúnore mor torfóttu salam. Yián to ekkán hóbor tuli diyum, Busidongor hóbor. Busidongor mazé al các goré de manúic eriya. Toi háitzon Moge dóri felaiyé de. Eçé alor mazé lamiyaré de asé, ziín yar bútore de asé beca beci zor diyé, faní uiththé, toi eçé dán wagera de asé, hóraf ói giyé goi, hóraf ói giyé goi, híinoré amottú de asé, za kessú gorá forer híyan goittó giyé de eriya. Sindi Farangor mazé, Sindi Farangor manúic, eçé fara diyán nam leikké, te diyán nam leikké de eçé de asé ekkán, arekkán honnán hoiyé yián mazé asé, Sindi Farangor de, arekkán, ete Beitong fara hoó de yián eriya, yiánoré añára Rohingya zubanor mazé ki hoó hoi no farom. Toi manúic al các goré de manúic háitzonore de asé 25 tarikor mazé dóriyaré Moge loi giyé goi hítararé, hítararé loi giyaré de asé, ehón Busidongor mazé loi giyé bóle, Sindi Farangottu Busidongor loi giyé goi. Toi aró hóbor yiánor mazé leikké de asé, ehónor thaimor mazé eriya, beca beci zor diyé, zor di baade ziín dán lagaiyé de, dánor bic ókkol asé híin giyé goi. Há, Bañcuri giyé goi de eriya, bái tái giyé goi de. Toi híinoré amottú thík goittó, héçe Rohingya ókkol, Rohingya ókkolor zagar mazé, Rohingya giyé de héçe, zaga híin saibálla eriya de, al các goré de híin saibálla giyé de héçe. Mogor de asé, 50 zon aiyaré, ei zagar manúic, ei háitzon foijjonto bekkúnore de asé, dóri loi giyé de asé, Mono Daily News or mazé leikké. Toi manúic híin óilde bekkún de asé héçiyar zagar malik ókkol. En hoiyaré leikké, ítararé ehón dóriyaré loi giyé de, toi héçiyar de manúic ún dóri loi giyé goi, ítarar family ókkole yó de asé, hoiyé buli hoór. Ek góttu bóle sairjon foijjonto asé de asé. Endilla ere zaga zobin de tomar al các goijjé, beci zor diyé, faní uiththé, hámaha honokkán to hóraf óibo, ere góror mazé zetún manúic asé bekkún giyé de óibo de eriya. Ere ek góttu sairjon foijjonto asé, sairjonor foijjonto endilla dóri loi giyé buli ar héçiyar sóke deikké de maincé, dóri loi zargói de yián deikké de maincé, midiyaré hoiyé buli hoiyaré leikké. Toi ere aró ki leikké buli hoilé, ei hoó de ehónor thaimor mazé Rohingyar zaga zobinor mazé Rohingya zaiyaré al các gorí no farer, Rohingyare gile endilla dóri félar de híin ókkol leikké. Aró de asé ehón zor tuan beci óiye, zaga zobinor mazé tura mura lagail de híin hóraf ói zargói. Bañcuri zargói de híinor mazé Rohingya ókkol nizor zagar mazé nize zaiyaré al các gorí no farer. Endilla hoilé giyán to hoddin agottún no Moge de asé giya Musolman al các gorí no faribá, bekkún Moge goríbo buli hoiyaré roiyé, tiya goijjíl asé. Toi iín, yar tiya goríbar agottún dán félai dibo de eriya, zor foille motto de asé, al các gorí dán félai de, yá félai dibo de eriya. Toi yá de asé, hítara héçe alor mazé lammé kiyólla buli hoiyaré, dóri félai diyé, hítarattú bóle aró lazim ji. Mace mace zaga zominor híinor házana yó lo bóle. Házana yó lo, ar de asé, alo goittó no der. Ze zagattú házana lor, hé zagar mazé hámaha al goittó diya foribó, ítararé yá al goittó yó no der, zagar házana yó lor. Toi héndilla gorí aró lekér, toi ére de asé aró bout lamba gorí aró histori ekkán lekí ni. Bekkún de asé, dukkór hotá ar iya. Ruáingga ókkole ehón raitta óile gúm zai no farir. Hontú aái dóri loi zaibou, hontú aái ki goríbou, ekkán no ekkán de asé, baána dil, foila de asé, asár loiyaré, baza asé buli hoiyaré, baza diyaré asé, dóri loi zaitogói, iya de asé, tuáñrare alom mazé lamito hone hoiyé, endilla hoi dóri loi zargói. Asól no goríbolla ítara mana gorí raikké, iya maincé ki maner niya, toh susar gorí de iyaré, gorór godi obodi eri, toh iyan háitzon loi giyé goi. Mui bekkún báñgi no diyum, mor hóbor iyan baiththá gorí báñgi diyum modde. Toh Mogottu tarattu ze mone hoó, ó héen gorór di eri iya. Hóbor iyan beca beci lamba. Toh iyan de asé beci báñgi dile de asé galor faní cúai zaibo de héddur lamba. Mogor de asé háitzon dóri loi giyé, ítarare iya buzí amar. Thoónor mazé loi giyé goi buli hoiyaré de asé. Hóbor iyanor mazé leikké asé. Hóbor iyan gura fori deháile de asé, ehón Bormaye tiañ goijjé de héçe giyar thaine pini nouwanor mazé giya háit tinnán thoónor mazé hítara ar motto cánti ói zaigibálla buliyaré Bormaye larái goríbou. Thoón híinoré háit tinnán thoón héçe Arkanor mazé asé dé 14wán. Híinoré motto Moge giya Borma militariye Mogottú mariyaré wafes lefélai buli, lefélaibálla buliyaré de asé tiañ goijjé wa. Tiañ goijjé dé héçe, Manli Daingor mazé asé dé héçe, Manli Daingor Mogok appa uin, eçe de asé, tinnán thoón, híinoré motto lefélaiba, tinnán thoónor mazé asé dé asé, Zegain, Tichang, Koling. Thoón tinnán asé, amotto de asé. Giya amotto nouwan, Mogok Daingor mazé asé, Mogok Daingor mazé asé, Pok Miyai, Miyoni appa uin, Nga Miyoni, fañsán thoón, amotto Ciampin mazé asé, Mumai, Chome, Tipo, appa uin, híin uddá loiyaré aró 15wán thoón asé. Amotto Kecin Pini mazé, Cuku, Ci, Piu, Miyoni appa uin, fañsán thoón. Cin Pini mazé asé, Kampele, Tanteling, híin uddá loiyaré háttán thoón. Amotto Arkanor mazé asé, Arkanor mazé asé, Yambi appa uin, 14wán thoón. 14wán thoónoré hítara motto wafes lefélaibou. Mariyaré zeéne fare héene. Amotto Keyinni Pini mazé asé, Keya Pini mazé asé dé híino, Faso Miyoni appa uin, Tou Miyoni appa uin ítara iín lefélaibou buli hoiyaré de asé, Bormaye already 31 tarikor mazé de asé, tiañ gorí diyé 90 dinor bútore. Miyan Lainge order di félai diyé ki 90 dinor bútore thoón iín amotto wafes lefélo buli hoiyaré tiañ gorí di félaiye, giya iye militariye. Te tiañ gorí di félaiye onno onno Bormar onno onno zagar thoón asé dé híinottún hítara loi faro, loi no faro, mogor Arkanoré hítara hámaha loibálla buliyaré kucíc goríbou dé héçe, añárar Ruáingga ókkol hítarar holot no foré fán, Mog ókkole aiyaré Ruáinggar fara ókkolor mazé ehón turamura asé dé híin eriya, hodún asé hon óibo fara, kiya bout farar manúic ókkol Bangladecót de aiccé buli hoilé, toi turamura fara baki asé dé híinor mazé 14wán Miyonir mazé, te, toi iínoré yó lefélaibálla buliyaré hítara beca beci kucíc goríbou. Moge híintun Ruáingga ókkol basi táibálla 90 dinor mazé, Arkanor mazé beci urus turus solibó dé, Monnur mazé ekká beci solibó ya. Kiya Monnur mazé plane yó maribó, fanir jahaz yó maribó dé, yiánor mazé leikké dé híndilla dahá zar. Toi héçe ar Mog foijjonto de asé, sintat fori gilé goi. Ziín thoónor mazé asé, Mondur thoónor mazé asé, Mog foijjonto sintat fori giyé goi, ítarar héçe larái óile ítarattún táibolla rasta no de yíanolla. Mogor uddá Moge, Mogor ere de asé ítara loi zaibou buli, loi zaibálla buli ar de asé ítara hoór. Ar de Bangladecor bordaror héçe yó ehón nevi ókkol aiccé bóle, aiyar de asé, Sigi Lejing, héçe de asé, larar hórkot ókkol gorér, 54 hoóde héçe, Mondur doóine, 54 hoóde héçe de asé, Bormar militari, fani jahaz ókkol aiccé, 54 hoóde héçe, aiyóre ehón ítara átiyar uikká uikká marer bóle. Toi átiyar uikká uikká maille, yar maille, 90 din hoilé de aró de bout din asé uá. Mac ibá lóti cúru August, September, October, October or 3 macor mazé de asé, Rohingya ókkolottún ére beca beci húciyar tákon sá, nizor gaáre nize basibálla bóliyaré, edong hottú hoiyóm fán, Bangladecor mazé no aiyaré, Arkanor bútore tákiyaré, honó ekkánor mazé endilla luhai táki fare de endilla zagar mazé tákiyaré, Mogor dhákottú no tákiyaré, Mogor ziín iye asé ítarar dhákottú no tákiyaré, oinno mikká córi táile bála óibo, kiyólla buli hoilé Mogor gáñthi honó fara bekkúnor mazé asé de no. Ere Mondur uttore, ziyán Córleka, Córleka mazé ekkán beci asé de dahá zar, Giya fara, Ridargua fara, Hawar Bil, híkka Bormar, Mogor militari ókkol beci asé. Toi híkka ziín Rohingya ba hata asé, asé, ítarattún héçe farar mazé tákiyaré gat kuri tákon yián beci bála óibo. Kiyólla ottú pilene maille de asé, eçe de asé, honnór mazé forer né, honnót forer, híin age yó tuáñra endilla fes gorí aiccó, yá yó héndilla fes gorí giya ki buli hoilé, dukkót fori zaiba goi, Bangladecót no ai faille beci bála óibo. Toi Busidongor mazé yó de asé, Busidong miyoni mane Rohingya tau gare si asu ya ga ekaingo. Pianten yo fo tu si sin ni la de channel Rohingya duya chani duya belu female. Busidongottú manúic uggúa yó hoóde, Borma militari ye hoóde, Mogore zodi mari aiyé buli hoilé añára Rohingya ókkolor hon hálot óibo buli hoiyaré, endilla tun tak gorí aiyér. Belu female sura, tui miya, añára to hoóde hondilla óibo, hoóde añára hoóde, sinta báfa, sinta goríyaré añára no farir, endilla hoiyaré de asé. Busidongor manúic ókkole hoiyé, hoi aiyér. Toi añárattú Rohingyattún de asé húciyar táka foredde. Zettót mazé Borma militari bút goríbo hoijjé, yá goijjé Disemboror mazé. Toi Arkanor mazé 14 gán thon, iín bekkúnoré lefá laibo buli hoiyaré ciña goijjé. Toi ciña zettót mazé goijjé, añára Rohingyattún zene zendilla fa, héndilla húciyar tákon bála. Giya hái fare fán háiddo ókkol zoma gorí rakón bála. Kiyólla buli laráir mazé mosiyot hondilla ói aiyér, yá lóti de asé tuáñra iín fes gorí aiccó 2024 or mazé óiye de híin. Toi héndilla no óibolla buli aró de asé nizor gaáre nize beca beci húciyar tákon, híyan beci bála óibo. Kiyólla buli hoilé larái óile de asé, añára Rohingyattún agottún Bangladec hañsé de hísabe Bangladecor mazé dáibolla buli aró dua di ói zagói. Kiyá Bangladecót dái ailé yó hondilla mosiyot híin hoi farer. Dái no aiyaré nizor decór bútore tákiyaré nizor zanoré nize basai faribálla héndilla kucíc gorón bála óibo. Hóbor yián de asé mui báñgi dilum de. Ekkúttu lóti báñgi no dom, eçé bekkúttu lóti mui bekkún fori félaiyum, ziyán ziyán important asé, híyan báñgi dilum de. Toi fori zano de báiyain de, fori so, ekkúttu lóti aró fori sailé one buzí ai fariba, Rohingya ókkolor de asé, mosiyot aibo de Gazattú aró hóraf ói zaibo buli aró héndilla gorí aró dule kero kiyólla Gazar mazé ehón de asé háitte loite no far, Palestinar mazé. Yá Rohingya ókkolor de héndilla ehón foijjonto de asé háiddo ókkol beci cápar ói giyói, beci hátor mazé ói giyói, toi héndilla hátor no fore fán. Zattar gaáre tete beci húciyar gorí tákon. Bidecor mazé asé de hítara decór bútore telifón gorí aró húciyar gorí tákon bála óibo. Kiyólla bidecor mazé eçé Arkanor bútore bekkúnottú honó internet lain asé de nái, telifón asé de nái. Toi hóbor iín Bormaye to ma ciña goijjé, hítattú militarir pawar yá beci ói giyói, híta hámaha dec iínoré, zaga iínoré wafes loi félai bút gorí fare fán, híte kucíc gorí zaibo. Toi hóbor yián de añárar Mondu, Busidong, Rasidong, e tinnán townor mazé asé, eçé bout fara fara de asé, Rohingyar farar dhákottún Mog ókkole gáñthi loi de asé. Toi Mogore ottún hámela goríbar somot de Rohingyar uore yó foribó. Rohingya hínottún beci húciyar tákon sá. Kiyólla buli hoilé, ítara maribó de osol, traine maribó, fanir jahase maribó. Mondur mazé fanir jahase maribó. Te hóbor yiánor mazé leikké de hísafe, dehá zadde ziín Arkanor 14wán toónore Moge loi félailé híinore ítara ódde oinno oinno toónottún zibá uggúa CHOE kanun banai rakkíl, martial law di rakkíl. Hodún hodún toónottún loi félaiyé, mogor e 14wán toónottún loi no féla. 14wán toón híinore maribálla buli ar de asé, already Moge de, giya, Bormar military yare fanir jahas uddá de asé, Mondur híntu de asé, aiyé buli ar hóbor yiánor mazé lekér. Toi e Mondur mazé asé de Mog ókkole ki gorér? Mogor ere hoódde ki tuáñra añáráre agor dóil sára felo, añáráttu de asé ere toónor mazé táiti beci dhor lager buli hoiyaré Moge, pablik Mog ókkole de asé, er átiyar duijja fartir de asé, hoór buli hoiyaré de asé, hóbor yiánor mazé leikké. Toi maribó de Mogore, Mogor gaat foribó de Musolmanor gaat. Toi añára Rohingya ókkolottu yalotti nizor góror mazé nize gaat kuriyaré táki faron hían beci bála óibo. Bangladecór mazé dáwottu aró, Bangladecór mazé dáile ar motto tuáñra héçe wafes zaile giyó hondilla hondilla ziyólot foror, hondilla gorí tuáñrare gunári lo. Yiántu diyan lekár hóbor tuli diyum, ar uggúa video tuli diyum. Toi e ouror gán óilde de asé Mondur Daily News ottu leikké de. Yiánor mazé asé de hóbor ín de asé, nisor gánor mazé hodún hodún asé, hodún hodún nái. Toi yiánor mazé no leikké de hotá hodún báiyaindór loi share goittó sóm. Toi yiántun dui tin dinor mazé de asé Bormar militaryr Min Aung Hlaing e hítar gari híte gar yayi temporary president loi félai diye hoi faror. Toi goto 31 tarikor mazé, mogor de asé goto macor mazé, Julai macor mazé hokkán toónore de asé wafes loi félai de asé. Toi hín Bormar hóbor de hísafe Rohingyar loiyaré héddur dorhar no de hísafe, gurúfor mazé honó bái no di, bout toón ókkol loi félaiye. Bormar military ehón hodún noiya noiya fuaindóre gólai duwa training di baade 1 bosór ói gil goi no niya, ítarare sotto gorí aré bout toón ókkol loi félaiye. Yáye de asé zedún toón ókkolore bagir fathi átor mazé fori giyé goi, hín bekkúlun wafes loibálla buli aré Bormar military ye Min Aung Hlaing e ziín thaim ókkol asé, bekkúnore mataiyaré 90 dinor bútore toón hín wafes loibálla buli aré order di félaiye. Toi e thaim ókkolore zendilla Min Aung Hlaing e order diye héndilla, goto foóru aiyóre Minbiyar mazé, Arkanor Minbiyar mazé, goli aigiyói goi already maribálla. Ar de asé híte December or mazé bút goríbo hoiyé de híin ó tuáñra fúinno de óibo. Toi híte president óibálla hítar gari híte de asé, beci kucíc gorédde ó dahá zadde eriya. Toi yián añára Ruáingalla buli aré hoddúr important óibo, yián ekká dahá diyum. Yián to arekkán hóbor tuli diyum, Moun Dhaka foijjé hísabe. Min Aung Hlaing ye Bormar maincóre aró beci zalai faribálla buli aré Bormar mazé hodún pablik olla hodún kanun asé, pablikore basa de kanun eriya. Ín hondilla buli hoilé pablik uggwar góror mazé zodi hítara góror manúic honó uggwá zaiyaré cek gorá forer, te farar híyanor húkada óiti, attuaiyum óiti, fara seiyum óiti, bekkúnoré gobá sakki rakí baade gola fore gór yíanoré cek goríbolla. Kanun híbaré Yaha Min Aung Hlaing ye tíya gorá raikké, sáinga tháre hoó, tíya gorá raikké, stop gorí raikké diriya. Ar uggwá asé de, uggwá asami dóri raikké, hítare 24 gónta bon gorí rakí faribá de, hosúri no táile, toi baade kuthor mazé tula foribó. Yad asé híbaré yó sáinga tháre gorí stop gorí raikké. Min Aung Hlaing ye aró pablikor tattú zeén mone hoó héen giya di fare fán eriya, duk di fare fán, sáza di fare fán. Pablik uggwar góror mazé golti, honó kessú gori no laibo, militari zaiyaré hon gori faribo, honó warang no laibo. Manúic uggware zeén mone hoó héen bon gorí rakí faribo hítara, 24 gónta no hítara ekkore gaib gorí felok goi. Honó ekkán kanun sára, ín hodún pablikor kanun, te híinoré ite de asé, tíya gorá raikké kanun híinor Kumar 5, 7, 8, híin bekkúnoré Yaha ite de asé, stop gorí raikké, tattú zeén mone hoó héen ya zulum gorí faribó. Ín honó Ruáingalla buli aré no, Ruáingaré de tará zeén mone hoó héen goijjé, bekkúne hoi fari. Honó kanun sára Ruáingaré zulum goijjé de híin, honó ekkán Bormar kanun sára hítara de asé use gorówa, ditandara ubedi. Íba honó bohu suyar government-ottu zibá uggwá cámmari gorí raikké kanun íba no. Hé elakar ditandara ubedi mani ki, hé elakar mukorroror kanun. Te Ruáingaré mukorroror kanun loiyaré de asé, eto bosór mula zulum gorí aiccé. Mogor iín Bormar agagura hodún kanun asé de ítara ubedi mazé asé, zendilla asé híin, hítarar uddá cú boro gorí fare fán, duk di fare fán, Min Aung Hlaing ye kanun iín nela di félai diriya. Honó uggwá maincóre dóijje niki, ítara gólai rakó, honó ekkán 24 gónta, ki 24 gónta no lagibo. Manúic uggwar góror mazé zai ítara zulum goitté yó, honó húkadare no laibo, kanun no laibo. Tar mon zakka modin zulum gorí fare fán, Bormar manúic bekkúnoré héndilla gorí de asé, order di félai dibo, maincóre zulum aró beci gorí fare fán. Bormar mazé ar itaddúr zulum gorér, ar honó uggwá sitam mazé zate no táibo de héndilla Rohingya ye zulum goijjé goijjé hoilé héndilla kanun ókkolore cúp hoçé gorí aré no goré, kanunoré mainné. Toi somongode honó beci gorí no fare, giya Than Shwe. Than Shwe edde héndilla no goré, itattú zeén mone hoó héen kanun ókkolore nelai, hítar gá híte nizor gáre nize giya gosi loi dibo Yaha, Yayi tamada hoiyaré, hítar gun híte gosi loi de, ar zon hone hítare giya tawang iyan diye de no, hítar gun híte diye de. Toi yar aró ite zetodin giya no, ki budi ba no, Bormar maincóre beci aró zala zaibo de héndilla dahá zar de eriya. Assalamu alaikum.